Nhớ rõ thế này, thì chúng mình sẽ đợi nè. Đài kia đó nó cứ vô là mua đợi lúc 2 tông đó nó, lúc 2 tông đó nó, 2 tông. Tecno nè, Tecno Spark, Spark 194 nè. Tecno Spark 194 nè. Đài Gmail. Đài Gmail nè. Đài Gmail nè. Ces ua ntej tshaj plaws no ces, ua ntej tshaj plaws no ces uas peb muab nyem pid khwj na. Nyem pid khwj. Thaum peb nyem pid khwj lawm no ces uas txhua txhua lun no mas, txhua txhua thwb no mas peb los ntawm lwaj lun no yom, lwaj lun no xwb. Peb los ntawm Tecno no, ces peb los mus lwaj lun no xwb. Peb los mus lwaj lun li no xwb. No ces peb cia li los mus nyem uas lwaj uas cov uas ver 1 ver 2 version 1 version 2 no yom xwb no ces peb cia li los mus nyem uas qhov no los yog tias daim laj hav nab co yom, los yog tias peb los mus nyem uas li data, li SRP no xwb no nws cia li uas laib lawm no, tiam sis mas lub no no ces tsis laib na. Thwb no no ces nyem no tsis laib na, kuv mam sim tua yaj rau peb saib na. Version 1, nyem pwb qhov no, ntsia tau xaim rau pwb, ntsia xaim rau tsis nyem, fail. Ces peb ho los mus lwaj version 2, version 3, version 2 ntej no los yeej tsis support na, no support na, tsis support. Ces peb los ntawm qhov no, meta no, meta no, peb los ntawm qhov meta no, peb los mus ntawm qhov meta. Nyem qhov no rau li SRP ntawd. Ces peb nyem ua xov tooj kom pid, peb nyem qhov nws tuag nws pid khwj. Ntsia tau xaim rau ces peb nyem peb lub pob ke kom nws tuag. Thaum tuag los ces koj tso, tuag los no ces tso na. Ces khab tos no ces nws tim lub program Unlock Tool, nws yuav khiav na. Nws yuav khiav, nws muaj cas vab ua na, nws muaj cas vab ua na. Khab tos no ces koj tos na, nws tab tom tawm ntawm qhov no, tawm ntawm lub xov tooj no, no xus no thiab. Meta mode no. Ces khab tos no ces nws yuav zoo no, nws yuav los txog qhov no, ADB no ces, ADB no ces uas waiting driver qhov no yom, on driver no, ces nws yuav tos driver xwb, ces khab tos no xov tooj nws yuav pawj khwj, nws yuav pawj na, ces nws muaj cas vab ua na. Ces nws tsis tau tiav thiab na. Ces thaum nws zoo li no lawm no ces uas confirm. Thaum nws zoo li no lawm no ces koj rho txoj xaim no na, koj rho txoj xaim no koj ntsia dua na. Pwb, ntsia dua. Ces nyem ອະນຸຍາດ qhov no na. Pwb, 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 nyem ອະນຸຍາດ tus no, pwb, confirm. Koj tsum ntsia dua. ເຈຍ ADB ເນີໄລມາ ຂໍນອເທເຄຍ. ນີ້ເດີເນາະ ອະນຸຍາດເດີເນາະ. ຂັ້ນຕອນນັ້ນກໍເຈຍໃສ່ຕໍ່ ໄດ້ນະ ປຶດ ເນີເຄຍ ກ່ອນເຈຍໃສ່ນະ ຕອນນີ້ນະ ຕ້ອງປຶດ ເຈຍ ເຮັດຣີໂມດ ຣີໂມດວິງ SRP ໂອເຄ ສະຕ້ອງ ເນີເປີດເອງ ເນີການໜ້າລັດເລີຍນະ ໂອເຄ ນີ້ເນາະ ເສື້ອ ຈະໄດ້ໝົດຂັ້ນຕອນ ອໍນະ ຖ້າເທື່ອໜຶ່ງເຮົາຈອງແຕ່ຂໍແຕ່ ADB ນະ ADB ນະ ຈະນີ້ຕໍ່ໄດເວີ ADB ນະ ຈະກໍຕ້ອງຖອດສາຍເຈຍປຶດ ຖອດສາຍເຈຍປຶດ ແລ້ວກໍໃນເພື່ອນໃນເຊື່ອມຕໍ່ ADB ໄດເວີ ADB ດີເນາະ ໂດຍທີ່ເນາະ ນະ ຈະນີ້ທີ່ໃບ ນີ້ທີ່ຣີໂມດ ອັນ ຣີໂມດ ອັນນີ້ທີ່ລີວ່າ ຣີເຊັດວ່າ SRP ແລ້ວກໍຢາກຈະໃນແຕ່ໝວກອະນຸຍາດແລ້ວ ຂອງເຮົາກໍຕ້ອງໜີຕົວກ່ອນໜຶ່ງ ອະນຸຍາດກ່ອນນີ້ໃຊ້ເຊື່ອມຕໍ່ ADB ດີເນາະ ຈະຄິດເນາະ ນະ ຈະວ່າກູລະວ່າໄດ້ ອັນ Gmail ນະ ຈະ SRP ຊື້ນະ ຈະມາໃຊ້ແຕ່ລົດຕົງນີ້ ຍາໂມເດວລີຈານີ້ ຍາ ໂອເຄ ສະປັດ 24 ໂມເດວຍາ BG7 ເນຍ BG ປະມານເນາະ ໂອເຄ ນີ້ນະ ເສັດຕຽລະນະ ວ່າຊອນດາວ.